بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лараме махкахой, эфирехь ю «Исламан некъ» аьлла йолу передача. Тахана Дала мукъалахь вай дуьйцур ду хьаждаран некъашах лаьцна. Вай передачехь дакъалоцуш ву Ӏелам стаг волу, хьехамча а волу Баснукаев Хьасан. Хьасан, хьо марша вогӀийла, хьуна Дела реза а хуьлда хьо варна тахана. ТӀаккха, вайна ма-хаъара, бусалба нах вай махкахь, дуьне мел ду, Дала парз дина тӀедиллина долу и хьажал дан кечам беш бу, баха кечлуш. ТӀаккха Дала хьаждаран меттиг муха юьйцу динехь? ХӀун меттиг бу цуьнан? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Юсуп, шуна Дела реза хуьлда, со кхайкхарна, сан дашах тешарна, тӀаккха хьаж бохуш долуш долу хӀума доккха Ӏибадат ду иза. Бусалба динан арканашха пхеа рукна цхьа рукна ю иза. Нагахь санна хьайн ницкъ кхочуш ахь ца дахь, хьуна тӀелаьтташ декхар хилуш рукна ю-кх иза, бусалба шена тӀедухуш долуш долчу пхеа хӀуманах. ТӀаккха Делан элчангара Ибн Ӏумара дийцина-кх, Дела реза хуьлда цунна, Делан элча хезира шена олуш аьлла: «بني الإسلام على خمس», я бусалба дин пхеа хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла. «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Хьалхарниг хӀун ду аьлча, вай Дела цхьаъ вар ду, Дала вайтина элча бакъ вар, цу шиннах тешар ду. ШолгӀаниг, «وإقام الصلاة», ламаз дар ду, «وإيتاء الزكاة», закат дӀадалар ду. ТӀаккха, «وصوم رمضان», мархин бутт кхабар ду, «وحج البيت من استطاع إليه سبيلا», шен ваха ницкъ кхочуш волчунна хьаж дар ду аьлла. Оцу хьадисехь хьахийна ду-кх бусалба динан арканашха цхьа рукн ю иза аьлла. ТӀаккха хьаж дар дезачу Ӏибадаташха Ӏибадат ду иза. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь Делан элчанга хаьттира, Ӏалайхиссалату вассалам: «أي العمل أفضل؟» аьлла. Ӏамалаш езохьиг муьлхха ю те аьлла. ТӀаккха Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بالله ورسوله», Делаца, Делан элчанца хьо иймане хилар ду аьлла. «قيل ثم ماذا؟» Цул тӀаьхьа элира цуьнга, цул тӀаьхьа муьлхха ду аьлла. «الجهاد في سبيل الله», Делан дин тодеш, Делан дош айдеш, Делан динехь гӀазот дар ду элира цуьнга аьлла. «ثم قيل ثم ماذا؟» Цул тӀаьхьа хӀун ду аьлла элира цуьнга. ТӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «حج مبرور», мабрур, Дала къобалдина долуш долу мабрур долу хьаж ду аьлла. ТӀаккха цхьана кхечу хьадисехь дийцина Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من حج», ша хьаьж цӀа а вахана хьаж дина волуш волу стаг, «فلم يرفث ولم يفسق», шен багола вон дош ца далийташ, Ӏасал, фискъал долуш долу хӀума шегара дала ца далийташ, иштта хьаж дина хьавеана волуш волу стаг, «رجع كيوم ولدته أمه», шен нанас шен дена хьа ма вирри, къиной дӀа цӀа а велла вогӀург ву иза аьлла. ТӀаккха вай къиной дӀа цӀа велла аьлчи, жима хӀума тӀеала лаьара суна цига. Къинош тайп-тайпана ду, даккхар къинош ду, кегар къинош ду. Дела, адамийн хьакъашца дацаш долу къинош ду. ТӀаккха хьакъаш бохуш долу хӀума вай чӀогӀа ларо дезаш хӀума ду иза. Делан хьакъаш, нехан хьакъаш вай лар ца дичи, вай кхераме бу. ТӀаккха кегий къинош, Дала вайна гечдеш долу, вай ламазашна юкъахь, мархинца, хьажанца Дала вай дӀадохуш къинош ду, даккхачу къинош тоба деза аьлла. Даккхачу къинош чохь волу сага тоба даза дӀакхелхахь, болх Деле бу цунна, шена лаьрна гечдина хьалхавитар ву цо, шена лаьрхӀа оцу къинан барамехь Ӏазап дӀакхайтина, цул тӀаьхьа жоьжахати чуьра аравалийтар ву иза аьлла. ТӀаккха Делан хьакъашна Дала шен тобанна ша шен хьакъашна гечдар долуш ву, Делан къинхетам шорта бу, бакъду, нехан хьакъашна Дала такха деза аьлла кхуьш. И дуьнен чохь такха деза, дуьнен чохь ца такхахь, кхана долчу къематдийнахь такха деза догӀуш аьлла. Цундела, къаьсттина ша хьаьж цӀа воьдуш волу сага ларвала а веза, нехан хьакъех ларвала веза, ша хьош болу некъ хӀун бу хаа беза цунна, гена некъ бу, къаьсттина вайна хала некъ бу иза. Вайна цхьа зама дага йогӀу, кегийчарна-м дага догӀу дац иза, Совет Ӏедал тӀелаьтташ, яьккхина йолуш йолу 70 девзаш шо хенан чохь хьаьж цӀа вахар бохуш долуш долу хӀума, иза ахь сатийсалуш дацара иза. Вай дӀабахана болуш болчу хьенехан деда хьаьж цӀа вахана хиллера, цхьа минехь дина хьаьж цӀа баханчара хиллера бохуш а олучу хенахь а, дукха доккха дай, даза дай ахь тӀелоцуш хӀума дара, хьан даго чӀогӀа даздеш хӀума дара иза. ТӀаккха вайна некъ бар бу аьлчи, вай сатийсийла дацара, хӀунда аьлча цигахь долу некъаш къевлла дара, цу агӀор саг вайтуш вацара, я вахийтуш вацара. Цундела тахана вайна Дала некъ хьабелларна а, хьаж дан вайна аьтту баккхарна а, Далла хам бан беза-кх вай, шукр дан деза-кх вай. Хьасан, ахь хӀинца хьайн къамелехь элира, хьаджу мабрур бохуш долу хьадж хьахдира-кх ас. И хӀун маьӀна ду хьадж мабрур, саӀй машкур олу цига баханчарна? Хьадж мабрур бохуш дерг Ӏелам наха, мабрур долуш долу хьадж Дала къобалдина хьадж ду иза аьлла, цхьаболчара иза аьлла а дитина. ТӀаккха цхьаболчу Ӏелам наха жима дахдина аьлла цунах, мабрур хьадж хӀун ду аьлча, хьо цига вахачхьана дийна, цхьаьннге хьайгара, цхьанне а хьайх ца там ца боккхуш, хьайн маттаца а, хьайн меженашца а Ӏес хӀума ца далийташ, пеца хӀума ца далийташ, цхьанне яппар ца еш. ТӀаккха шен еза йолчу агӀор Ӏамал, перз долуш дерг, суннат долуш дерг, ваджиб долуш дерг, и дерриг кхочуш а дина. Шен ша дӀадаьхьна долуш долу, шен даьхни а, шаьци дайш долу даьхни а, цӀена долуш, цхьа а нехан хьакъ доцуш, хьарам хӀума доцуш, иштта хьадж дина хьан венарг ву иза аьлларг ву. ТӀаккха имам Нававис аьлла, хьадж мабрур хӀун хьадж ду аьлча, ша дӀавоьдуш хиллачалла кхечу агӀор хий ца велла, вуха вогӀуш вала хьадж динчул тӀаьхьа, цуьнан хьадж мабрур хила белало ю аьлла. Дикачу агӀор хийцавалар ду-кх и, дуй? Ду те, дикачу агӀор хийцавалар ду-кх иза. Муьлхха цхьа хийцам цуьнца белахь, дикачу агӀор хийцавелла велахь, цуьнан хьадж мабрур хир ду аьлла. Хьасан, тӀаккха хьаьжцӀа цӀа ваха хӀинца кечам беш болчу наха уггаре хьалха хӀун дан деза цо? Мича тӀера дӀаволавала веза иза? ХьаьжцӀа ваха кечам беш волу стаг уггар хьалха дича бакъ дерг хӀун дара аьлча, ховчунна улле а вахана, цига дӀакхаьччал тӀаьхьа дукха хьоле аьтту ца бала, массо а хетташ лела, шена тӀехь ваджиб долуш дерг хӀун ду, рукн ерг хӀун ду, тӀаккха ша ларвала везаш долу, хьарам долуш долу хӀума хӀун ду, хьаьж дохош долу хӀума хӀун ду, шен дезохь муха хила дерриг а цо Ӏамийча бакъ дара, цунна дукха а ца еза, нийса цхьа кӀира а тоьар дара, цо дӀа а язъеш, ша дан дезаш волу хӀума Ӏамийча. Цигахь хетташ лелаш хилча, масала, тахана аз дан деза, хӀан, хӀума дӀабоьлхуш бу бах, тахана эцу баха беза бах бохуш ша лелачу хенахь, ша деш дерг цу юкъера, рукн муьлхха ю, ваджиб дерг муьлхха ду, суннат дерг муьлхха ду, ца ховш лела-кх стаг цига. ТӀаккха цундела боху ас, ша дӀавахале цо Ӏамийча, ша хӀунца деш дерг перз дерг ду-кх ша, хӀунца деш дерг ваджиб дерг ду-кх ша, хӀунца деш дерг суннат ду-кх ша, бохуш ша деш долчу хӀуманна тӀехь сеяш хир вара иза. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, ша вахале цо дича бакъ дерг хӀун дара аьлча, некъ гена некъ бу, хийла цига хьаьжцӀа ваханчохь висина верг ву цига дӀакхалхар нисделла. ТӀаккха кхаа тайпана хир ву аьлла-кх, цига дӀакхелхаш верг хир ву, шен хьаьж къобалдина вуха вогӀуш верг хир ву, тӀаккха цхьа Дела кхайкхина венарг, шайтӀа кхайкхина венарг, ша ваханарг бохуш, дера-кх цхьацца хӀума дийцаш. ТӀаккха цхьаверг ву цига дӀа а вахана, харжина къинхьегам хилла хьан вогӀуш цхьа а мел боцуш. ТӀаккха шен къобал хилла хьан венарг ву, тӀаккха Дала цига сацо верг ву. Вайна ца хаьа цига новкъа ваьлла волу стаг гена некъ бу, цо арадаьккхинарг доккха Ӏибадат ду, беза болх бу, ша вахале хьалха шена тӀехь дерг санна дӀадала деза цо, шен делахь декхар дӀадала деза цо. Юха декхарх аьлча вай, декхар дӀадала хан тӀекхаьчна а йолуш цига ваха бакъо а яц, оцу декхар дегара пурба ца деш. Тоьхна хан елахь боху, декхар тоьхна хан елахь. ТӀаккха дӀадала хан кхаьчна яцахь а, даьхни а эций, хьаьжцӀа ма гӀо аьлла, хьо вухавеъча хьуна дӀадала, вукхунна хан кхаьчначу хенахь дӀадала ца хиларна кхерам бу хьуна иза аьлла. Ма гӀо аьлла бохуш дерг хӀун ду, хьуна тӀедиллина дац вахар, хьо вахча хьуна хьажам хир ду, Дала мукъ лахь. Делахь а, иштта хьуна дӀадала дезаш декхар а долуш хан кхачаза елахь а, ахь цига йина йолуш йолу харж дӀаяьлча, хьуна тӀехь дезаш цунна дӀадала декхар дацахь, хьуна тӀедиллаш дац аьлла хаза. Оцу хьолехь парз ца хуьлу цунна, ца хуьлу? Парз ца хиларх, цунна тӀедоьжна ца хиларх. Цо дича къобал хир ду, Дала мукъ лахь, цо цӀена дичахьана. Цунах тоба дар а хир дара цунна. Соьга хеттича, нехан хьакъаш шена тӀехь даьлла дӀатакхар а хир дара цунна, нах къинтӀера бахар а хир дара цунна. И делахь дерг шен хьаьж белхан шен ницкъ ма-кхоччу Ӏамор хир дара цунна. ТӀаккха ша вахале хьалха рукнаш Ӏамо еза цо, цига дан дезарг, дан ца дича ца долуш дерг, рукнаш, маца рукн ю иза хьаьж даран? Масала, шеца дӀавогӀуш, Ӏилма а долуш, и хӀума довза а девзаш, стаг хилча-м атта хир дара цунна, хӀунца вай еш ерг рукн ю хьуна, хӀунца деш дерг ваджиб ду хьуна, хӀунца деш дерг суннат ду хьуна, яра хӀума ларвала везаш ду хьуна, яра хӀума къа долуш ду хьуна бохуш дийца. Иза массо а хенахь ца нисло, шеца иза вацахь, цо Ӏамо деза. Хьаьжан арканаш пхи рукн ю. Хьалхара дерг хьаьж дехкар ду, шолгӀа дерг Ӏарфатехь сацар ду, кхоалгӀа дерг тӀавафул ифазат ду, диъалгӀа дерг Сафа-Марват юкъа лелар ду, пхоьалгӀа дерг шен коьртара чо баккхар, я корта башар, я чо хадор ду. Вай мазхӀабехь. Иза цхьа къийсам болуш ду Ӏеламнахана юкъе коьртара корта башар, чо баккхар рукн ю аьлла дерш бу, суннат ду аьлла дерш бу. Уггар кӀезиг болу барам кхо чо хадийча а мега коьрта. Уггар лахара барам иза бу цунна, уггар лакхара барам шен корта башар ду божаршна. Зударшна корта башар цига карахӀат ду, цо чо хадор ду церан дерг. ТӀаккха иза рукнашех цхьаъ кӀелйисча, Хьажал хир дац-кх цунна, дуй? Хир дац, рукн бохуш дерг хӀун ду аьлча, ламаз арканаш елахь, мархи арканаш елахь, хьаж арканаш елахь а, цхьа рукн цунна йисича, цунна хьаж кхочуш ца хилча болу болх бу аса. Хьаж арканаш кхочушйина хила еза цунна, хьаж къобал хилийта. ТӀаккха хӀинца хьалхо къамел дечу хенахь, суна хьахетарехь, важибний, рукнний юкъахь башхалла ю элира-кх ахь. ХӀаъ. ТӀаккха хӀун башхалла ю цуьнан? Вай ламаз делахь, вай цӀахь долуш долчу вай Ӏибадаташкахь, вайна фарз бохуш дерг, рукн бохуш дерг, важиб бохуш дерг, вай маттахь дерриге цхьана маьӀнийгахь ду. Цара муьлхха а ахь ца дичи хьуна къа хилуш, хьан болх кхочуш ца хилуш ду. Делахь хьаж белхашкахь важиб долчуннанний, рукнан юкъахь башхалла хӀун ю аьлчи, рукн ахь цхьаъ йисча хьан хьаж кхочуш ца хилуш ду, важиб дерг ахь цхьаъ дитичи, ахь уьстагӀ бен цӀий Ӏанадай, иза дузуш дерг ду. Цунах хьуна кхочуш хилуш. ТӀаккха уьш, важиб дерг пхиъ ду. Микъатера хьаж дехкар ду, микъат олуша, оцу ша хьан вогӀуш йолу агӀонера хьажан Ӏиракъера вогӀахь, Шемара вогӀахь, Мадинатера вогӀахь, тӀаккха Йеменера вогӀахь а, хӀоранна оцу хьаж чу кхачале микъат олуш хьаж дехкаш билгалъяха меттигаш ю. Чубовла меттиг, цига чубовла меттиг. Оцу хьаж боьдуш болчу новкъахьа, Макка боьдуш болчу новкъахьа юкъа меттигаш. ТӀаккха цига ма кхаьчна, цигара хьаж дехкар иза важибатех ду. Масалан, цо цигара дехка а ца дехкаш, тӀехваьлла цо дехкахьа, цунна хьаж хир ду, делахь а такха дезар ду цунна, цӀий Ӏано дезар ду цунна, уьстагӀ бен безар бу цунна. Цул тӀаьхьа важиб дерг хӀун ду аьлчи, Муздалифате буьйса яккхар ду, тӀаккха Минахь буьйса яккхар ду, Минахь тӀулгаш кхиссар ду, и ша дӀавоьдучу хенахь Ӏодикера тӀаваф дар ду, а пхи хӀума важибатех ду. Цара цхьа хӀума хьан диссахьа, ахьа гӀуда такха дезаш хӀума хила. А гӀуда текхчахьана тӀаккха хьаж кхочуш хила. Цигахь текхчий, цӀахь текхчий мега и гӀуда? Цигахь такхар дезар ду, цига такха дезаш ду, цӀий Ӏанош долуш долу гӀуда, цига такха дезаш ду. Цига цхьа хӀума хила, ахь царна метте ахь марханаш кхобучу хенахь, кхо марха цига кхаьбна, ворхӀ кхаба цӀахь, ворхӀ марха хьо хьайн махка вухавезаш, цӀахь кхаба дезаш долу гӀуда а хила. ТӀаккха вай цунах хӀинца хьакхетош дерг рукн йисахь хьажал ца хуьлу цунна. Амма важиб дерг, иза дан дезаш дерг ду, дисахьа гӀуда текхчахьана и меттахӀутту цунна, хӀутту. Иза ду-кх цунна башхало, аюкъ, хьо нийса кхетта цунах. Рукн дерг, вай цхьа рукн йисахьа, хьан хьаж кхочуш хир доцуш ду, важиб дерг хьан дисачи, ахьа цӀий Ӏанор царна дуза дезаш ду-кх иза. ТӀаккха хьан хьаж кхочуш хила. Дела реза, дика билгалдаккхар ду иза. ТӀаккха хьажал дихкинчул тӀаьхьа ца мегаш дерг хӀун дича догӀу и хьажал, ца мегаш дерг хӀун ду хьаж дихкина стагана? Хьаж дохош долу хӀума а ду, хьаж дохош доцуш, къилех долу хӀума а ду, ахьа гӀуда такха дезаш. Уьш божаршна маха беккхина йолуш йолу хӀума а ю, цо тӀеюха йиш йоцуш. ТӀаккха шен дегӀаха хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тохар, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума я, иза хьарам ду, иза ахь дичи гӀуда такха дезаш ду. ТӀаккха ахьа хьайн дегӀа тӀера чо баккхахь, иза а ахьа гӀуда такха дезаш ду. Ихьрам дихкинчул тӀаьхьа долу дукъ хьал лардан дезаш дерг дуй? Ду те, ахьа хьаж дихкинчул тӀаьхьа долу хӀуманаш ду хьуна, хьарам долу хӀуманаш уьш ду-кх уьш. ТӀаккха маха беккхина корта дӀахьулбар, иза божаршна, иза мегар дац, иза хьарам ду, зударшна дац иза. ТӀаккха хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тохар, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума яар, иза а мегар дац, иза а гӀуда. Яар элира хьан? Яар, масалан, йиъначул тӀаьхьа хаза хьожа йисуш хилча хир ду-кх иза? Йисуш йолу дела ду-кх иза. Бакъду, хьаж дехкале ма тоха мегар ду хьуна. Цул тӀаьхьа хьуна хьаж хьожа лаьттахь а, цо хьуна зе ца до. Хьаж дихкинчул тӀаьхьа ахь тоьхча хьуна цунна гӀуда такха дезаш хилча ду, къа долуш ду иза. Чо ма даккхар а мегар дац, иза дихкича а хьуна гӀуда такха дезаш ду. ТӀаккха зударшна корта дӀакъовла мега? Зударшна корта дӀакъовла хила безаш бу. Церан дӀакъовла ца мегаш йолуш йолу меттиг юьхьий ши куьйгий а диъ ду. Уьш гучахь йита еза цо, е? Уьш гучу хила еза церан. Делахь царна цхьа хӀума ду, иштта цара юьхь тӀе цхьа паранжа санна хӀума охьатесна, иза мегар дац аьлла, цунна юьхь тӀе хьакхалуш елахь. Иштта цара, иштта цхьа мехий а дуьхкина, иштта дӀа а яхийтина, иштта дуьхьал цара оллахь, иза мегар ду царна аьлла. Иштта хьан хьакхалуш ца хилчахьана аьлла. Хьасан, тӀаккха ихьрам дихкинчул тӀаьхьа тегна а долуш, доьхка гӀуллакх гӀадюкъе доьхкуш, шен цхьацца бохча, ахчан бохчий я телефон ерг, кхин ерг чу юьллуш. И мегар дуй? Я саӀат тег далахь? Мегар ду аьлла Ӏеламнаха, иштта кога тухуш йолу мача, иштта доьхка, иза мегар ю аьллаш бу. Делахь бакъдерг царна юкъа ца мега аьллаш ма бу, хӀунда аьлча цига юкъа тегар царна делахь аьлла. Тегна хуьлу-кх уьш, духар хӀуманна тӀедухучу хӀуманах яц иза? Иштта тахана цига воьдучунна шена ларлуш волу ловш волчунна, иштта цхьа и доьхка хӀума цхьа тегна а доцуш доьхка хӀума хила вайна, юха мачаш хила вайна цхьа тегна а йоцуш, цхьа резиновый кога хьалатухучу тапча хӀума хила вайна, ларвала ловчунна иза а ю. Хьасан, тӀаккха Маса тайпара ду хьажал дехкар? ТӀаккха вай цӀера дӀагӀуш болчарна гӀолехь муьлха хир ду иза? Хьаж дехкар кхаа тайпана ду. ТӀаккха къиран, ифрад, таматтуӀ олуш, кхаа тайпана ду уьш. Вайна, вай мазхӀабехь гӀолехь, мелехь дезох лерниг ифрад ду. ТӀаккха ифрад боху хӀун ду аьлчи, хьо микъате ма-кхеччине хьайн хьаж дихкина. Хьажах хьо дӀаваставеллачул тӀаьхьа, Аллагера Минахь тӀулгаш а кхиссина, корта а баьшна, тӀавафул ифазат дина, цига болх хьайн чекхбаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏумрат дина, хьо цӀа веача дерг иза ифрад ду, иза вай мазхӀабехь гӀолехь, малан алсамах лерина а ду иза. ТӀаккха шолгӀа дерг таматтуӀ ду. ТаматтуӀ хӀун ду аьлчи, хьо Макка дӀакхаьчча ахьа микъатера Ӏумрат дехки дӀа а воьди, Ӏумрат дай чекх а вали. Цул тӀаьхьа хьайн дан цунна Ӏумрат дӀа а васлай, юха хьаж дан хьайн хьа ма-кхеччинехьа, оцу Маккахь волуша ахьа хьаж дехка. Ӏумратах хьаваставалар боху, ихьрам дӀадаккха мега цо, мега Ӏумрат динчул тӀаьхьа? Юха хьажал дехкалц. Ду те, хӀунда аьлча оцу Ӏумрати арканаш ю, дехкари, тӀаваф дари, саӀя дари, корта башари, кхин хӀума цунна дан а дац. Ю и церан рагӀ ларори, уггар хьалха ният дар, Ӏумрат дехкучу хенахь цо. ТаматтуӀ бохуш дерг хьалха Ӏумрат дехка, Ӏумрат дай, цунах дӀа а васлай, хьайн берриш ди юха паргӀат лела хьо. Юха хьаж дан Ӏарафате хьалавахале ца ши-кхо де хьалха хьайна цига марха кхаба дезача марха кхаба хан хилийта, ши-кхо де хьалха хьай цига хьо Маккахь волчара хьаж дехки, хьайн хьаж белхаш дӀахьо цигара. ТӀаккха Ӏумрата дӀаваставалар сенца ду, цо дехка а дехки, хьажцӀен тӀаваф а дай, цул тӀаьхьа Сафа-Марва юкъа лела а лелий, цул тӀаьхьа корта баша баьшна масха дай, иза а дан, и оцу рагӀ ларор ду хьалха дехкар, тӀавафи, саӀйи, и корта баша, рагӀ ларори, и пхи рукн. ТӀаьхьа хьалха церан иза ларор ду. ТӀаккха оцу меттехь Ӏумрата дӀавалла аса. ДӀаваьллачул тӀаьхьа шена паргӀат лела а лелий, кхин доли, Ӏарафате ша хьалавахале, Макка хьаж а дехки, Ӏарафате, Муздалифате, цигало охьа а вогӀий шен Мина дӀа а воьди, тӀаьххьара хьаж дай валла аса цигара. Оцунах таматтуӀ ала. КхоалгӀа дерг къиран ду. Къиран хӀун ду аьлча, хьажи Ӏумра цхьаьний дехкар ду шен микъатера воьдучу хенахь. Хьаж, ас ният дикх хьаж Ӏумрат дехка алий, ният дай дехка цо, юха шен хьаж белхаш дӀабо цо, оцу хьаж белхашца цхьаьна Ӏумрат цу кӀел догӀу цунна. Хьажах хьакъаьстина шен къаьстина белхаш бан безаш дац Ӏумрат тӀаккха. Цунна шен хьаж дар цхьаьна, хӀунда аьлча оцу хьаж юкъехь тӀаваф ду, хьаж юкъехь саӀй ду, оцу хьаж юкъехь корта башар ду, дерриге Ӏумрати белхаш бу. Цундела аша ший цхьаьна а кхетий, цхьаьний чекхдала, цунах къиран ала. ТӀаккха вай мазхӀабехь вайна таматтуӀ дичи, къиран дичи, ахьа гӀуда такха дезаш хила, уьстагӀ бе безаш хила. Цундела вай мазхӀабехь дезох дерг а ду, гӀуда такха ца дезаш дерг а ду, ифрад дар. Ифрад хӀун дар, цкъа кхин ала вай, шен микъатера хьаж дехки дӀавоьду иза, шен хьаж болх текхна баьллачул тӀаьхьа, айям ташрикъ чекхдевллачул тӀаьхьа, хьал гӀурба динчул тӀаьхьа догӀуш долу кхо де тӀехдаьллачул тӀаьхьа, оцу метте шен ТанӀиме воьдийла, ЖиӀранате воьдийла шен Ӏумрат дехкаш долчу метте а воьдий, цо Ӏумрат дай, цунах дӀавасло иза. ТӀаккха оцунах ифрад хила, ифрад вайна мазхӀабехь дезох дерг ду иза. ХӀинца хьаж цӀа воьдуш волчо гӀурба цигахь дийр дезох ду цунна, я цӀахь дийр дезох ду цунна, цӀахь дайтар? ГӀурба цигахь дар дезох ду. Цига дар санна кхечахь кхочур дац гӀурба дар, цига деза ду цунна. А цӀахь дичи, Мега ду. Мегар дуй цунна? Мега ду. Шех цхьа векал вина, цо пурба делла хьавеча, я цӀерачо кхечо дича, мега ду. Шех деш велахьа, цигахь дар дезох ду цунна, хӀунда аьлча ИбрахӀим пайхамар гӀурба дина меттиг ю иза, массо а хьажош гӀурба деш йолу меттиг ю иза. Иза цига санна цу дарже хуьлийла дац кхидӀа йолу меттиг. Хьасан, ваха а вахана цига, иштта гӀуллакх цхьаберш, цига ша лело ма-деза цӀена лела а ца хуий, вай ма-аллара тогӀур, я багийн дола ца дой, собаре ца хуьлий, девнаш догӀий, вовшийн цӀа баьхкинчу нехан, амма рукнаш ерриге кхочушйина цо. ТӀаккха шен багийн дола дан ца делла, и санна волу стаг юха дан дезар дуй хьажал, я мегар ду цунна, фарз тӀера долу цунна? Шен арканаш кхочушйина хилчхьана хьаж тӀера даьлла ду цунна. Делахь, мах болуш хьаж хир дац цунна, деза хьаж хир дац цунна, мехала хир дац цунна иза. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-Ӏумрату илал-Ӏумрати каффаратун фима байнахума». Цхьана Ӏумратера вукху Ӏумрате кхаччалца цунна цо Ӏумраташ деш хилча, Ӏумрат хьаж а цӀа узу деш ду, дича цунна тӀера долуш ду. Делахь а, Ӏумрат мича хенахь дан йиш йолуш ду, оцу Ӏумратан дозалла дийцича аьлла, Элчано, Делера салам хуьлда цунна, цкъа Ӏумрат дича важа Ӏумрате кхаччалца цу юкъа долуш долчу хӀуманна гечдеш ду иза аьлла. «Вал-хьаджжул мабруру лайса лаху джазаун илла ал-джанна», аьлла Элчано. ТӀаккха мабрур долуш долу хьаж, цунна дуьхьал цхьа а бекхам бац, Дала бар болуш ялсамани цунна яллал доцург аьлла. Иза дарже хирг вац иза, лахара хьаж хир ду цунна, гӀийла хьаж хир ду цунна иза, къинош дина хир ду цо цига ша вахана волчу хенахь. Да, массеран къобалдойла цига баханчеран. Амин. Дала Къуръан чохь аьлла-кх: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات. Хьажа шен девзаш билгалъяьхна хенаш ю, беттанаш ду цу юкъахь. فمن فرض فيهن الحج, оцу беттанаш чохь ша хьаж дан лерина волуш волу стаг, فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج аьлла. Цига цхьаьнцций къийса ма лойла иза. Дов а ма доккхийла цо, бехк къамел ма дойла цо шен матте гӀолла. Зударех хьекхаваларх ларлойла иза, аьлла. Иштта Делан омранца хьадеана хӀума ду иза. Цо хьаж дохош а доцуш, ма де аьлла долу хӀума дахь, мабрур хир дац цунна иза, цхьа къобалдина, цунна хьаж тӀелам даргар ду цунна делахь, деза мах болуш хьаж хир дац цунна иза. Эцу хьаж рукнашна юкъахь уггаре езниг муьлхарг ю? Уггар йоккха йолуш йолу рукн Ӏарафате сацар ду. الحج عرفة аьлла-кх Элчано, Делан салам. Хьаж Ӏарафатехь сацар ду шуна аьлла. Йоккха йолуш йолу рукн ю Ӏарафатехь сацар долуш йолу, ийслагӀа долуш йолу де, أفضل أيام السنة, шеран денош уггар дезох долуш долу де ду аьлла ду иза. Цигахь сацар, цигахь шена Деле дехар, доӀа дар а, деза ду цунна цига, уггар йоккха йолуш йолу, езох йолуш йолу коьрта рукн ю-кх иза. Бакъду иштта, цига вахана волуш волу стаг дуккха а яц цига йоккхуш ерг. ТӀаккха кӀира доккхийла цо, я ши кӀира доккхийла цо. Шере дуьстича, хӀора шарахь иза воьдуш велахь, хьажа цӀа уза бен Дала тӀедиллина а дац, цӀа уза а дина иза Ӏаш велахь, ша йоккхуш волчу хенахь 100 шо бен цо ца даккхахь, 100 шо цо сов даккхахь а, цӀа уза бен даш дац цо. Ша дала даш хилча, шен ницкъ ма кхоччуре. Цига массо а метте го йина, хьол дехкучу метте делахь, тӀаккха тӀаваф дечу хенахь даш делахь, саӀй дечу хенахь даш делахь, Ӏарафате сецначу хенахь делахь, Муздалифате делахь, Элчангара хьадеана маъсура а долуш дуӀанаш, азкараш ду цига хьадаьхкина. Уьш шена Ӏама а дина, уьш дар, бегӀийла дара цунна цига, шен Дала шена хьаж къобалдан ловш вара аса, кӀадо а ца еш, ледарло а ца еш. Вахале хьалха бац, Вахале хьалха яздина, шена Ӏама а дина, шена хьахьехаш улле саг вац. Вайна цхьа жайна хӀума деша ховш волчунна, цига Маккахь хила волуш юхкуш, Нусукул хьаджи вал Ӏумра олуш, хьажанний, Ӏумратанний Ӏамалш аьлла. Иштта цу тӀехь хӀора рукна билгалъяккхий хила цига, важиб дерг билгалдаккхий хила цига, хӀора ахь тӀаваф дечу хенахь хӀинца вай элира-кх арканаш ю аьлла. ХӀора рукнана шен арканаш ма ю, хӀун тӀавафана шен арканаш, шен важибаташ ду, саӀяна шен арканаш ю. ТӀаккха Ӏарафатехь сацарна шен арканаш ю, массо а хӀуманна шен арканаш. Иза ахь шен оцу дерриг кхочуш хилча бен, хьан тӀаваф кхочуш ца хилча, шен дерриг ахь дича бен, арканаш кхочуш хилча бен, хьан саӀй кхочуш ца хилча. Уьш ду. ТӀаккха уьш Ӏамо еза цо цига деш долуш доӀанаш шена, керла долуш долу жайна хилча ма цунна, иза-м, оцу массо а хӀуманна цунна тӀе нисвеш, шен цхьаьна дӀаяьхьча еша ховш хилча ма, иза дика яра цунна. Тахана Ӏараб йоза девзаш шорта бу, делахь маьӀна дан ца хьаха цхьаволчунна хьан ца хьехча, яра эцу меттехь деш долу доӀа ду, яра кхуза деш долу доӀа ду. Делахь иза Ӏамо хала дацара, шена ховчу маттахь яра арканаш бохуш дерг, яра пхи хӀума ду, иза меттехь дан дезаш долу доӀанаш деш цо чекхдеккхича, Дала шен къинхетам цунна къобалдича, цунна доккха гӀуллакх хилла хьан вогӀу хаза яра. ТӀаккха, цӀераш дӀавахале, ша кхеташ волчу маттахь язйина ю-кх вай уьш? Дера. Яхьар гӀоле ду сан дуй цӀера? Аш пуртехьа бина болх ма буй оц хьаж арканаш, важибаташ, уьш билгалдаьхна, хаза вай язйина хӀуманаш ма йий вайн. ХӀораммо шена кхеточу агӀорш нисдеш, хатта а хоттуш, шеца шай-шай дӀаяьхьча, даиманна ховш волу сагана тӀе а эхаш, цунна Ӏамал йохош, цунна новкъарло еш хӀума а доцуш, шеца хир яра цунна иза. ТӀаккха, Хьасан, и Ӏарафат уггар йоккхах йолу рукн хилча, уггар езниг хилча, цигахь хӀун дан деза цига ваханчо, уггар гӀолехь йолу Ӏамал муьлхарг ю цигахь ян езаш ерг? Цига уггар чӀогӀа дерг ахь цига ламазаш дар ду, ахь доӀанаш дар ду цига дерг. Хьайн ницкъ ма кхочу. Ламазаш доькъуш дан деза цо, я суннат ламаз? Хьайн суннат ламазаш. ХӀунда аьлча суннат ламаз, хьуна хьайн милла дӀа а хӀоьттина, хьайн ламаз дан йиш йолуш ма вуй хьо. ТӀаккха элчангара хьадеана маъсур долуш, дех доӀа ду цига деш, оцу Ӏарафате сецча вайна хьахьехна. И доӀанаш деш, уггар чӀогӀа дерг цӀеначу дагца Деле хьо хьеставалар, Деле ахь дехар ду цига дерг. Дийнахь чохь муьлхачу хенахь дуьйна дӀадолалуш ду цига Ӏамал ян езаш хилар? Ӏарафате сацар, исслогӀа долчу дийнахьа делкъа ламаз хенан тӀера дийна дӀадолалуш ду иза, итталгӀачу дийнахь Ӏуьйра ламаз хан хиллалц лаьтташ ду иза. ТӀаккха, масала, цӀера дӀавоьдуш, тӀаьхьа виссина цига ваханехь а, хьо делкъа хенахь ца кхаьчнехь, итталгӀачу дийнахь Ӏуьйра ламаз хан хиллале хьо оцу Ӏарафате хьо тӀехволуш хилла, хьо цига хилча хьуна кхочуш хилча ду иза. Ӏуьйра ламаз хан хиллале хьо. Хан хиллале кхаьчча гӀуллакх цунах хуьлий? Ӏуьйра ламаз хан хьан хиллий хьан, уже хьо тӀаьхьа висина цунах, хьаж дӀатиллина хьан, хьан хьаж хир дац цул тӀаьхьа. Хан хиллале кхача веза цига везий? Ӏуьйра ламаз хан хиллале хьо цига нисло хьан, хьан рукн кхочуш хилча ю хьан цунах. Иза Ӏарафат дозане вала везий, ког баккха везий? Веза, дера веза. Оцу дозан чоь агӀор хила везаш ву иза. Жимма сецчи хир ду цунна, дуй? ТӀехваьлчи хир ду. ولو لحظة алах, иштта цхьана секундана хьо оцу метте нисвелчи, хьуна рукн кхочуш хилча хьуна. Дала бина къинхетам бу. Боккха къинхетам бу иза. Бу. Цига кхача гӀерташ тӀаьхьависина воьдучун доккха хӀума ду иза. Ду те. Хьасан, тӀаккха хӀара передача дӀаерзош тахана цига гӀуш болчу нахе хӀун эр дара ахь? Суна ала ловр дерг оцу нахе, вовшашца дика хилахьара, вовшашца ямарт ма хилахьара. Шена ховш, ца ховш, шен маттаца а, шен меженашца а, нагахь санна ша нахана новкъарло елахь, нах къинтӀера бахахьара. ТӀаккха ша боьдуш болу некъ, ша хьош болу некъ хӀун некъ бу а ховш, ша новкъа ваьлчхьана дийна, шен хьаж лардахьара. Масалан, ара дара ас хьаж лардахьара аьлча, 93-чу шарахь со Мисрех дезаш волуш, цигара хьаж цӀа а вахана, цига Маккахь болчара бакъо а елла, аэропорте оцу вай цӀера дӀадаханчу кеманца цӀа вогӀуш вара со. Оцу кеман тӀе цхьана шина стеган дов делира. Цхьа саг 60 шаре дӀагӀоьттина хила там болуш саг вара, 50-на тӀера дийна, 60 шаре кхаччалц иштта цу юкъе саг вара иза. ТӀаккха цуьнца дов даьлларг жима саг вара, 30 шо кхачаза велахь, оцу шера чохь велахь, иштта цхьа хӀума дара. Иштта цхьа там боцуш баго хӀума туьйхира цара вовшашка. И жима саг иштта оцу кеман тӀе цунна тӀекхача гӀертара, оцу воккхахь волчунна тоха а шен ницкъ кхаьчна. Эцу Ӏаш волу цхьана сага элира: «Делахь, ма гӀуллакх доцу дийца аша, ма хьашт доцу дийца аша, хьаж духур ма ду шу. ХӀунда аша гӀовгӀа?» аьлча, оцу жима сага бахарх хӀумма а дац, доьхчий бахара оцу жима сага. ТӀаккха суна чӀогӀа новкъа делира, суна цкъа а диц ца ло аса. Оццул боккха некъ ара а баьккхина, ша бина болуш болчу оцу некъа, ша дина долчу оцу хьажан мах хӀоттош саг вацара-кх аса, доьхчий хӀума хӀунда цунна хеташ ца хилча. Иштта ойла ма хилахьара, ша деш долу хьаж, ша дина ваьллачул тӀаьхьа муьлххачу агӀор а ша хийцавелла цунна гойтар а дуй, иза а дезара-кх вайна. Дикачу агӀор хийцавелла, комаьршо алсамъяьллехь, ша санна шеца цхьа сакхт делахь, а сакхт дитина, нахаца дика хилла. Уггар коьртаниг юха, юха, юха суна ала ловш дерг: вовшийн вай безахь, Дала безар бу вай, вовшашца дика дахь, Дала дика дар ду вай, вовшийн вай къинхетам хилахь, Делан къинхетам хир бу вай. Нагахь санна вовшашца вай къинхетам бацахь, вовшийн вай дика деш бацахь, тӀаккха Дала безар бац вай, Дала дика дар охьа хир бац вай. А весет дерг сан нахе ша хьош болу некъ дика цунна ойла яр, ИбрахӀим-пайхамар лелла. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар шен кӀантана ИсмаӀил гӀурбан вен кечвина меттиг, Делан элча дуьнен чу ваьлла меттиг, оцу Делан элчано когаш лийзина меттиг, тӀаккха цо садеӀна меттиг, цул еза а йолуш меттиг хуьлийла дац-кх ша. Каш тӀе ма хӀуьтту цига баханарш. ТӀаккха хьаж дина ваьлча, Мадинате а боьлху, цунна каш тӀе хӀитта, еза меттиг шу ховш, еза меттиг ца хилча, Дала къилбан кечйина долуш долу хьажи цӀа, хьаж деш йолуш йолу меттиг, Делан элча хьакхавелла меттиг ю-кх иза, и лелла меттиг ю-кх иза. Ша воьдуш йолу меттиг хаа а ховш, имам Малик, Дела реза хила цунна, Делан элча лелош йолчу метте шен когаца, мачица ког ловза бац ша бохуш, кога мача ца юхуш хиллера аьлла ду-кх ша, Мадинате йолуш ша лелочу хенахь. Иштта ховчара, хам бечара, оцу хӀуманах кхетачара ша тайпана лелийна-кх хӀума. Хаза лерам бина, хаза хилла. Йо, цхьа кхин дехар дара сан, вай хьаж цӀа боьлхуш болчу нахе, уьш боьлхуш йолу меттиг Дала доӀанна жоп далар гергахь долуш йолу еза меттиг шу уьш вай ма йицйира хӀинца, Делан элча дуьнен чу ваьлла, иза лелла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха хьажи цӀа цигахь долуш а. Массаьрга а цхьа дехар дара, уггар хьалха вай къам даиман Дала балица, сингаттамашца дукха зийна къам ду вай. ТӀаккха вай къомана хьалхахь, цул тӀаьхьа тахана оха дуьнен тӀехь бусалба нахе баккхий сингаттамаш бу, Шемахь тӀом бу, Ӏиракъехь тӀом бу, Мисрехь ва Афганистанехь, Палестинехь. Иштта бусалба нахана массарна а кӀадо ца еш, шайн хӀора ламаза тӀехь а езачу меттигашкахь, Ӏарафатехь, Хьажи цӀен уллехь, Мадинатехь, Минахь, шаьш болчу метте, иштта бусалба нахана Деле доӀа дахьара аьлла, дехар дара сан. Дала массеран хьаж къобалдина, хьаж мабрур долуш, вухаверза пурба лойла-кх цига мел воьдучунна, Дала тавфикъ лойла-кх, Дала дика дойла-кх вайн массарна. Хьасан, Дела реза хуьлда хьуна хьаварна а, цунах лаьцна кхачам болуш хаза дийцарна а, Дела реза хуьлда хьуна, Хьасан. Цига гӀуш мел болчеран массеран а Дала хьаж къобалдойла-кх. Халкъан къинхьегам а бу иза, Дала тӀедиллина парз а ду иза. ТӀаккха мух-муха а лелийча тӀера долуш а дац. Иза весийлахь волчу Дала къобалдойла цига гӀучеран, Дала царна собар лойла, Дала могуш-маьрша цӀа кхача бойла уьш. ХӀара передача дӀаерзайо-кх вай тахана, Ӏа дика йойла шун.